We need to balance the safety of people and the flowing of transport. Indvuna yemaphoyisa Bheki Cele ithi bonke bashayeli labangahloniphi timbawu temgwaqo nalabahamba ngetimoto letingakavumeleki emgwaqeni batalutfota lolumanti. They've given me 7 days to clarify those issues. So those responses will definitely come to Parliament next week. Lisekela lamengameli Paul Mashatile livumile kubandlakhulu ukuthi setifikile kuye tinsolo tenkohlakalo labhocwa ngato. Most of the time I save for all these Champions League games. Umlandzeli lomkhulu wemamelodi Sundowns Josie Kokwana uthi utalibangisa iTanzania kusasa kuyewubukela leli cembu nalitfolana etulu ne-Young Africans kumdlalo we-CAF Champions League ngemgcibelo. Lishonile mbukeli, asikuvusele tindzabeni telwimi lwesiswati lesetfula sise-Auckland Park eJozi etindlini tekusakata te-SABC. Kanti-ke khumbula ukuthi letindzaba tiyatholakala futhi etinkundleni tekuchumana i-X, i-Facebook kanye naku-YouTube naku-SABC Plus. Indvuna yemaphoyisa Bheki Cele ithi batawucinisekisa ukuthi tonke timoto letingakavumeleki kuba semgwaceni nebashayeli labangawutfobeli umtsetfo wemgwaco batalutfota lolumanti. Cele bekahambisana nakhomishana wemaphoyisa velonke Fannie Masemola naletinye tiphatsimandla temaphoyisa beme ngalivilinye lekucinisekisa kuphepha kulamaholide ephasika. Letiphatsimandla temaphoyisa betisesha timoto dvute neCarousel Plaza dvute neHammanskraal ePitoli. Betemtsetfo bebaphume ngetinkani kuyowusesha timoto letiya eLimpopo. Cele utsi lo msebenzi ube yimpumelelo njengobe kuboshwe labanyenti. We need to balance the safety of people and the flowing of transport. They do raise the issue to say the traffic is packed back. We do check the traffic. We have drones here that we take some kilometers back to check. If it slows, we mount our check-in. If it's packed, we allow them to go. Bashayeli bavakalise imibono yabo. I don't know why I'm being searched, but I guess since it's the police, they're doing their job. So, yeah. Yona yenza umsebenzi wabo ngoba kumele siphephe. Ngibanikeze yonke into, amaphephe, imoto right, roadworthy nayo, nangapha bangitholanga nothing illegal. Umsebenzi lofanako wendiwe eDe Hoek Toll Plaza kumgwaco lomkhulu i-N3 eHeidelberg eGauteng. Cele utsi lo msebenzi utawuchubeka kuze kuphele lempelasonto lenkulu yephasika. Sikubutile mbukeli ukuthi kunjani kubeketelelana emigwaceni njengoba nemthamo wetimoto wenyuka kulempela lenkulu yephasika. Umbono wakho uyalandzela. Khona okuncane ukubekezelelana emgaqweni. Uma uthi uyabuka, iy'ngozi ey'ningi zenziwa yikona ukuthi umshayeli akakwazi ukuthi abekezele omunye. So nje esingacela kubashayeli, abadrayive kahle, bengaphuzile, bengagijimi, bazame ukuthi baqikelele emgodi endleleni. Emgwaqeni mina ngisabona kukhona ukubekezelelana, ngisho imithamo yamaloli emaningi nje, kepha bayazama ukuthi badrayivisane ngezizotha. Usuka lana eMbombela eNelspruit, wehle uye eNkomazi eborder gate yaseMozambique, timoto tigcwele ngendlela lemangalisako, kodwa lokusalako lisahamba kahle. Abaqhubi mabaqhube ngenkathalo. Xa umntu ediniwe aphumle, bangazityintyi ngebheli lomsele. Kuyosiza kakhulu ukuthi-ke wonke umuntu ozaziyo ukuthi unehambo aqinisekise ukuthi uhamba kusenesikhathi ukuze angayitholi segijima okungenasidingo, nanokuthi-ke abantu abaqinisekise ukuthi-ke imoto zabo sesimeni futhi nabaphethe ama-driving licenses. Sizonyamezelana ezindleleni singabaqhubi, singa-overtake kuma-barrier lines, futhi siphumle kancinci, sisethi i-alarm noba yi-1 hour, ulale nje kancinci xa udiniwe, uphinde uthathe khona ukuze sifike siphephile. Lona ngumbono wembukeli, i-SABC ete yetfeswa kutiphendvulela ngawo. Lona bekangumengameli wakuleli Jacob Zuma angeke akhone kuba lilunga lelitawungenela lukhetfo ngaphansi kwenhlangano yakhe lesanza kubunjwa i-MK. Loku kumenyetelwe i-IEC lamuhla lapho beyikhulumisana nebetindzaba mayelana neluhlu lwemagama ebantfu labangeke bavunyelwe ukuthi bangenele lolukhetfo. I-IEC itsi itfole tikhalo letingama-31 tebantfu labasiphohlongo labangakakulungeli ukungenela lukhetfo ngenxa yemacala labake babukana nawo ngaphambilini. Zuma nguye kuphela lolunga le-MK longeke angenele lukhetfo. Amacembu etepolitiki aqinisekise kutibophelela kwawo kusebentela kushintsha timphilo tetakhamuti ngaphansi kwalohulumende wentsandvo yelunyenti. Letinhlangano betikhuluma emcimbini wekukhumbula indzima leyadlalwa sishikashika semzabalazo lesesingasekho emhlabeni Ahmad Kathrada. Titsi tiyatibophelela kucinisekisela lukhetfo loluqotfo naloluphephile. Lo mcimbi lebowuholwa yi-Ahmad Kathrada Foundation bewubanjelwe emathuneni ase-West Park eJozi. Kuhlangana iminyaka lesikhombisa kwashona Ahmed Kathrada kantsi tinhlangano tetepolitiki timenyiwe kutsi titojabulela kukhunjulwa kwakhe, kantsi ngekwenta njalo kutocinisekisa futsi kutsi titobamba lukhetfo lolucotfo lolungenatihibe. I-ANC nayo imhloniphile. As we celebrate the third year of anniversary of the advent of this democracy in South Africa, let us not forget the sacrifices of our forebearers like Uncle Kathy, who paved the way for our freedom. I-Action SA ikhulume ngabumcoka bekuvikela bucotfo betinhlelo telukhetfo. Free and fair elections are not merely a ritual, they are the lifeblood of our democracy and the mechanism through which the people's voices are heard and their will is expressed. Ibusa itsinze bumcoka bekubumbana kunasi sikhatsi. We are at a time where we have to put South Africans first. We're at a time where we have to put ourselves aside. And we know we're at a time where inevitably, in the provinces, nationally, I-DA ikhulume kabani bumcoka bekwakha live lelibumbene. In honoring Ahmed Kathrada, let us not merely pay lip service to his memory, but let us be inspired by the example to redouble our efforts towards building a more just, equitable, and inclusive society. I-IFP yona igcizelele bumcoka bekutiphendvulela nekutimela kute lolukhetfo lube yimphumelelo. We can't afford to sit on the sidelines and let others make decisions that will affect us all. In order to achieve this goal of free and fair elections, we must remain vigilant and proactive. I-Rise Mzansi ibophelele ekwabeleni ngelwati lolungilo. We will not engage in acts of violence or intimidation, either in person or online. We commit to not spreading misinformation and disinformation in our campaigning. Tonke tinhlangano tetepolitiki kulindzele kutsi tisayine umtsetfo wekutiphatsa ekucaleni kwale nyanga letayo ngaphambi kwekutsi kubanjwe lolukhetfo lwalonyaka. Ahamba kahle emalungiselelo e-IFP ekubamba umcimbi weluhlu lwetetsembiso tesifundza e-Ulundi mhla 7 kulenyanga letako. Lenhlangano yabamba umcimbi lofanako ekucaleni kwalenyanga enkundleni iMoses Mabhida. Lenhlangano yamukele nemalunga lamasha eThekwini. Licembu la IFP litsi tonke setime ngemumo tinhlelo tembutsano wesifundza kwetfula kwetetsembiso telukhetfo ngenyanga yeMabasa. Licembu liphindze lemukela emalunga lamasha lasuka emacenjini lahlukene. Kubo kufaka ekhatsi lisekela phambili lesihlalo we-NFP KwaZulu-Natal Erickson Mzungu. I-IFP itsi itawuveta tinhlelo leticinile netisombululo lekuhloswe ngato kuvuselela kabusha sifundza saKwaZulu-Natal nayetfula tetsembiso telukhetfo tesifundza. Lelicembu litsatse nemawadi lambalwa ku-ANC lolukhetfo lakamuva lekuvala tikhala. Iqembu leNkatha esifundazweni saKwaZulu-Natal lizobe lizothula umqulu wezethembiso kulesi sifundazwe saKwaZulu-Natal lapho ezobe segxile khona ey'nkingeni ey'bhekene nabantu bakwaZulu-Natal njengoba sinomlando wokuphatha kahle kulesifundazwe nakomasipala esibaphethe sinomlando wokuphatha kahle komasipala iningi labo laKwaZulu-Natal. I-IFP iphindze yagcizelela libito lwayo lokuthi akube nekuthula lekutinta kulesifundza ngaphambi kwalolukhetfo lwavelonkhe ngenyanga yeNkhwekhweti. Ladies and gentlemen. Lisekela lamengameli Paul Mashatile livumile kubandlakhulu ukuthi lisolwa ngenkohlakalo. Mashatile uthi utawutiphendvulela ngaleti nsolo kulikomidi lelibuke kusebenta nekutiphatsa kwemalunga ephalamende evikini lelitako. Lokhu kulandzela umbuto lobutwe ngusoswebhu we-DA Siviwe Gwarube. Somlomo wephalamende lobambe kwesikhashana Lechesa Tsinoli uthi lo mbuto waGwarube bewungekho eluhlwini lwemibuto bekulindzeleke ibutwe lamuhla. Kepha Mashatile uchubekile wagcizelela ukuthi utawusebenzisana naleli komidi. Mashatile uhlangane nemalunga ephalamende kwekugcina lomuhla ngaphambi kwekutsi lamalunga atsatse likhefu lephasika. Kantsi atawubuya evikini lekucala lwelukhetfo ngenyanga yeNkhwekhweti. Lelisekela lamengameli bekumele litiphendvulele ngetinsolo letitsi lidla lizambane lapondo futsi lihlala emakhaya akanokusho eKapa naseJozi. Kukholelwa kutsi Mashatile usekelwa ngumkhwenyana wakhe ngetimali. There are allegations that have been leveled against him. All I'm asking him is to take the country into his confidence and provide some insight into that. There's nothing absolutely out of order with doing that. They've given me 7 days to clarify those issues. So those responses will definitely come to Parliament next week. And Honorable Gwarube will be free to see those responses. Njengobe iphalamende iya ekhefini, Mashatile njengenhloko yemabhizinisi ahulumende ucelwe kutsi asale aqinisekisa kutsi tindvuna tiphendvula imibuto letibhalelwe yona ngekushesha. We are working on the basis that we should answer all questions before Cabinet convenes its final meeting for end of this term. Lelisekela lamengameli liphindze laveta kutsi luhlelo i-Presidential Youth Employment Stimulus Package litawuchubeka kute lilwisane nekuswelakala kwemisebenti. Kuletinye nasibuya etitolo kucale kabusha kusebenta kwematekisi eMoletlane eZebediela eLimpopo kulandzela umbango wemigwaco londlule netimphilo tebantfu labane. Asiphinde sikwemukele esigabeni setfu sesibili setindzaba telulwimi lwesiswati kantsi nawusandza kungena ukhethe kahle. Buyela eludzabeni lwemaholidi ephasika kuboshwe bantfu ehhekeni ilebombo lehlanganisa lakuleli neleMozambique. Labasolwa baboshelwe kutama kwenta ngalokungemtsetfo nekutsengisa impahla lengakavumeleki kuleli. Kuthunyelwe bonogadza labangetulu kwelikhulu kute usita kulwisana nebugebengu lobenteka kuleli heke nasemngceleni. Bangetulu kwelikhulu bonogadza labatshale ehhekeni ilibombo. Labo nogadza kulindzeleke ukuthi balwisane nebugebengu kuleli-ke kantsi kuba khona kwabo kwenta umehluko lomkhulu. We have added 100 junior border guards who are just completing their training, but as they conclude now, they have been deployed here to assist with the management of the traffic in this area. So in all these instances, our colleagues in public works who sit on our structure as well, the booths as well, to make sure that the network, we don't have any network issues. Tiphatsimandla tetsi tilindzele bantfu labangetulu kwetinkulungwane letingemakhulu lamabili kutsi basebenziseleleke kule mpelasontfo yephasika. Bemtsetfo batsi bacaphe simo ngeliso laloheya. Amaplan wethu womabili we-traffic management nalawa we-SAPS as well as i-joint cluster, no, singicabanga ukuthi lama plan akahle, ready for le lama Easter holidays. Labo labasebenzisa lo mgwaqo bakujabulele kubonakala kwemaphoyisa kuleli heke. I-process lapha for the gate ngibona ukuthi isi-right because abantu abasagcwala lapha, izimoto nazo namatraka asemaningi mahambako lapha emgwaqweni, so kusuka le ndawo le ngiphuma kuyo toti ngifike lapha ayikho into ngiyibonelele wrong, i-accident ayikho. Kulindzeleke kutsi kuphitsitele kakhulu emigwaceni kule mpelasontfo yephasika kantsi tinhlelo temaphoyisa tekuvala imigwaco seticalele kulesifundza sonkana kufaka ekhatsi umgwaco we-N4. Kuqale kabusha kusebenta kwematekisi eMoloetlane eZebediela eLimpopo kulandzela umbango wemigwaco londlule netibilo tebantfu labane. Kudutshulwe kwabulawa abashayeli bematekisi lababili, umgibeli nemuntfu bekengca ngendlela ngalwesithathu. Emaphoyisa atfungatsa imoto yelihlobo lwe-BMW lekubikwe kutsi beyihamba ngalabasolwa. Kukholelwa kutsi lokudubula kweyamene nembango wemigwaco lowehlukanisa iZebediela neLebowa-Kgomo. Sekehlile emaphaphu ebantfwini labasebentisa lomgwaco lomatasa. Loku kulandzela kutsi kudutshulwe kubulawe bantfu labane kulomgwaco kwalimala labasikhombisa. Umshayeli wetekisi ukhonile kubaleka ngalesikhatsi emadvodza langatiwa avulela ngenhlavu. O tšweletše koloi mola Seta Plaza then Ngibone kuvela imoto bacala kudubula kepha ngikhonile kubaleka. Obed Mnyela longumphathi wematekisi ungulomunye walaba labashonile kantsi umndeni wakhe utsi uyesaba kuchubeka nelibhizinisi lakhe lematekisi nanobe uncike kulo. Re be re tshepile yena so. Utsi silimele singumndeni njengoba bekunguye bekasondla futsi siyesaba kuchubeka naleli bhizinisi ngoba sisabela timphilo tetfu. Lesigameko sekudubulana sesenteka kwesitsatfu kulendzawo kantsi imboni yematekisi ifuna emaphoyisa abophe labatsintsekako. Law enforcement must do their work in such a way that at the end of the day, the perpetrators of these acts should be arrested. Emaphoyisa anelitsemba lekutsi atawubopha labasolwa kungekudzala. We are working jointly with other relevant stakeholders and also other sector departments, and also including the taxi organization itself. Labanye labashonile kulesigameko nguDavid Aphane lobeka ngumshayeli wetekisi, Daniel Mahopo lobeka ngumgibeli naSolomon Lihodi lobeka ndlula ngendlela. Nasivakashele timakethe tetimali sitfola kutsi lirandi linyukile nalicatsaniswa netimali takulamanye emave. Kutemidlalo, umlandzeli lomkhulu weMamelodi Sundowns Josie Kokwana ulungiselela luhambo lolubheke eveni leTanzania kuyowubukela umdlalo weCAF Champions League. I-Sundowns itfolana etulu ne-Young Africans kumdlalo wemlende wekucala weCAF Champions League kulembelasontfo ngemgcibelo ebusuku. Sikokwana lokucala ube ngumlandzeli weMamelodi Sundowns ngema-1980s sohambe tindzawo letinyenti kufaka ekhatsi emave lamanyentana lakungabatsi e-Afrika asekela i-Sundowns. Kumpelasontfo Gogwana utawuba kule Tanzania abuka leli cembu kumdlalo wemlente wekucala we-CAF Champions League. Most of the time I save for all these Champions League games, especially I target the quarterfinals, semi-finals, and the final. I've never paid for myself for the final because the team always take supporters there. Gogwana losebenta ngagezi usebenzisa imali yakhe nakahambela lemidlalo ye-Sundowns kantsi kude lakulindzele kuleli cembu. It's in my blood, I just go. So at Sundowns they didn't say, yeah, go these games and then we'll take you to the final. No, they didn't say that. Lo mlandzeli waba ngulomunye wabalandzeli lebakhethwa ukuthi bayobuka leli cembu ngesikhathi lidlala indzebe yemhlaba emacembu nga-2016 lebeyibanjelwe eJapan e-Osaka kantsi uhambo lwakhe lekucala kulelinye live laba nga-2001 ngesikhathi ayobukela umdlalo wamancamu e-CAF Champions League. I remember I went to Seychelles. That was 2019. Yeah, around September in 2019 I was in Seychelles. There I was alone. Gogwana uthemba ukuthi utawufika eMelika ngenhlaba nangakholwane ngesikhathi Sundowns idlala indzebe yemhlaba yemacembu nga-2025. Singakahambi ake sibukele ethambe embili kuletiphuma embiteni naSipho Motha kuligwalagwala FM. Motha, usiphatheleni mnaketfu? Lishonile Rebecca, lishonile mbukeli. Ekhathi kwetindzaba langahlinzela umbukeli ehlelweni letiphuma embiteni namhlanje mbama lesiciwi noba kasinje la sikhungo lesibukene netekuvakasha neticiwi kulesifundza sempumalanga i-MTPA ithethemba ukuthi nayo impela sondvo lenze liphasika itawusita ke ngidonda kubalisa nangu ke umkhakha wetekuvakasha kulesifundza sempumalanga. Kanti kulenzele ukuthi ke iphithitele emigwaqweni ke lemikhulu yakulesifundza sempumalanga. Njengoba bantfu balibangise etindzaweni letahlukahlukene kuyocitsa impelasonto lenze liphasika. Nguleti naletinye-ke mbukeli longahlinzela ehlelweni letiphuma embiteni kuligwalagwala FM namhlanje ntsambama emkhatsini kwensimbi 6 ne-7. Angibonge kakhulu, Rebecca. Sibonge-ke kakhulu kusipho Motha phansi eMbombela. Kanti mbukeli, singakahambi asesibukele ethambe embili lomuhla. We need to balance the safety of people and the flowing of transport. Indvuna yemaphoyisa Bheki Cele ithi bonke bashayeli labangahloniphi timpawu temgwaco nalabahamba ngetimoto letingakavumeleki emgwaceni batalutfota lolumandi. They've given me 7 days to clarify those issues. So those responses will definitely come to Parliament next week. Lisekela lamengameli Paul Mashatile tivumile kubandlakhulu ukuthi setifikile kuye tinsolo tenkohlakalo labhocwa ngato. Most of the time I save for all these Champions League games. Umlandzeli lomkhulu weMamelodi Sundowns Josi Kokwana uthi utalibangisa eTanzania kusasa kuyewubukela leli cembu nalitfolana etulu ne-Young Africans kumdlalo we-CAF Champions League ngemgcibelo. Kanti-ke mbukeli, tiyaguca talomuhla. Ungakhohlwa, nakusasa tikhona futhi endzaweni lefanako ngesikhathi lesifanako. Libe neliphasika lelimnandzi.